بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Donk, ser frer, ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Donk, sa fer nou enn gran plezir zordi pou nou zwenn zot, pou ansam, dan sa kat sesion ki pe vini la, kat samdi alaswiv, nou pou aprann, nou pou partaz, nou pou esanz bann konesans, bann informasion konsernan sa gran ibadat ki apel Hajj la. E dan sa 20 minit ki swiv la, nou pou pas enn tipe lor kour la, ki nou pou koze dan sa kour la, ki bann topik ki nou pou trete, inshallah. Me avan ki nou explik plis lor nou kour, nou fer enn refleksion ansam lor Hajj an limem e lor sa oportinite ki sakenn parmi nou pe gagne kan nou pe resi al fer Hajj. Nou pe trouve ki sa lane la, Hajj, li vinn extra ser. Ena boukou bann pri ki'nn fini kominike. Pri la, li pa parey kouma ti abitie ete avan. E pou enn dimoun, kan li pe al fer Hajj, se tou enn lavi, tou enn karyer de sakrifis, li'nn ramas kas, sou par sou, mwa par mwa, pe ramas kas, pe vini, gagn ti bonis, met sa enn kote pou resi al fer Hajj. Depi tipti nou grandi avek foto Kaaba, avek lespwar ki enn zour nou pou resi akonplir sa gran ibadat ki li obligatwar, li enn parmi bann pilie de Lislam. E petet se enn sel fwa dan nou lavi ki nou pou resi al fer sa. Li inperatif, obligatwar ki avan ki nou al fer sa gran ibadat la, nou ekip nou avek tou konesans ki bizin, konesans de bann rit, konesans de sitiasion kouma ete laba, konesans de ki inplikasion sa ena lor nou lekor, lor nou fizik, pou ki nou prepar nou. Pou ki nou prepar nou dan tou so laspe. Lerla zot trouve ki nou dir fiqh du Hajj, premie topik ki nou pou trete. Donk, kan nou al laba, ki bann rit ki ena pou fer? Ki kiksoz obligatwar? Ki kiksoz sunnat? Ki kiksoz pa gagn drwa fer? Nou pou tret sa dan rit du Hajj. Donk, extrememan inportan ki nou, mizilman, ki pe pratik din Islam, avan ki nou fer enn pratik, nou akerir konesans ki bizin fer sa pratik la. E sa, li partou, dan tou level sa. E bann alim, letan zot explike, par exanp, la ilaha illallah mem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." De sa, bann alim dir ki li inportan pou ki nou ena konesans de la ilaha illallah avan mem ki sa shahadat la, kouma dir, nou proklam li. Avan mem ki li pran lefe bien, nou bizin ena konesans. E de la mem fason, tou ibadat ki nou fer, avan ki nou fer aksion, nou bizin ena konesans. Inportan pou ki nou, mizilman, nou ekip nou avek tou konesans ki bizin pou nou pratik enn bon Hajj. Souvan defwa, nou trouv bann dimoun inn fini met ihram lor zot, pe deza dan tawaf, letan ariv enn ler kot bizin fer dwa, enn plas kot bizin fer dwa, bizin fer enn bann azkar e resit enn bann dwa, zot pa kone ki bizin lir. Aster zot pou al feyte liv, la zot dimande, be, ki bizin fer la? Zot trouv bann dimoun pe diboute ant Safa Marwa, par exanp. Bann dimoun pe diboute laba, pe lev lame. Aster pou al gete ki ti bizin fer la, me tro tar. Inakseptab. Nou pa kapav ariv dan enn sitiasion parey. Apre ki enn lavi net nou'nn fer sakrifis, nou'nn ramas kas, nou pe resi gagn sa oportinite la, nou bizin prepare. Pa kapav ariv koumsa. Ena dimoun inn ramas kas, inn ariv ziska la, letan li get pri, sa enn fwa la, li pa kapav ale. Ena dimoun, li ena kas, so nom pa ankor arive lor lalis. Donk, dan tou sa senario la, si nou, nou nom inn sorti, nou kas lame, Allah inn donn nou sa fasilite la, sa oportinite la, nou bizin sezir loportinite. E inshallah, dan sa kour la, dan sa kat sesion la, nou pou partaz avek zot bann informasion ki bizin, bann konesans ki bizin, afin ki zot maximize benefis zot kapav tire dan sa Hajj la, inshallah. Donk, nou dimann zot ki dan tou bann sesion ki pou ena la, zot prezan, zot pran notes, nou pou partaz avek zot sa bann slide ki nou pou fer la. Apre sa, nou pou donn zot petet bann lezot kitsoz, bann lezot materyel ki zot bizin al par zotmem lir ou video ki zot bizin gete, fer homework. Zot pou trouve premie, fiqh du Hajj. Ladan, seki nou pou trete, se tou laspe fiqh, kouma pou fer bann ibadat ki ena laba. Kan ena ihram pou mete, ki kitsoz gagn drwa, ki kitsoz ki pa gagn drwa. Kan pou bizin al fer tawaf, komie letour bizin fer, kouma bizin fer li, premie kout ki bizin dir, tou sa bann zafer la nou pou trete. Kan pou ariv bann zour di Hajj, parey, nou pou explik tou bann rit enn par enn. Deziem kitsoz, spiritialite dan Hajj. E la, nou al lor sa ayat Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." E pran zot provizion. Pran zot provizion, meyer provizion, se taqwa, lafreyer d'Allah. Donk, kan nou pe al fer Hajj, ayat Koran ki nou pe trouve devan nou la, se enn lord depi Allah pou ki nou prepar nou, nou pran tou nou bann preparasion ki nou bizin. E letan nou get tafsir de sa ayat Koran la, nou trouve ki li konpran preparasion fizik, amenn manze, bwar avek nou, amenn bann kitsoz ki nou pou bizin, e osi preparasion spiritiel. Parski dan Hajj, si nou get sa ayat Koran la, Soura 2, ayat 197, homework pou zot tou, li koumanse depi pli avan, "الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج." فلا رفث, dan ayat Koran la, Allah pe dir, fer de sort ki zot pa gagn relasion sexiel, ولا فسوق, zot pa fer bann pese, ولا جدال في الحج. Zot pa gagn lager, diskite, fer zot bann kamarad ankoler, tousala. Lerla li dir, "وتزودوا", e pran zot provizion. Vedir se enn provizion ki nou bizin konplet, 360 degre. De sort ki sa Hajj la, li pou vinn enn Hajj ki nou maximize benefis ki ena. Nou pa pou al lager dimoun laba, nou pa pou al fer kiksoz ki pa bizin, nou pa pou al fer bann pese, tou sa bann zafer la. E nou preparasion spiritiel extra inportan. Trwaziem, preparasion sikolozik. Enn zour dan bis, enn madam, li pe ankoler. Kifer li pe ankoler? Parski li sipoze gagn fri kado, sipoze tou dimoun gagn fri kado, enn kikenn inn partaz fri. Enn dimoun inn anvi partaz fri, tou dimoun ki ena dan bis pa pe trouv so fri, pa kone kisannla inn pran pou li. E ki ti ena enn sak plastik, de trwa pom, banann, zoranz, bann zafer koumsa. Alor, si sa madam la, ki Allah, kouma dir, pardonn li sa ler la ki linn fer, me ki arive, preparasion sikolozik pa ti la. Enn zafer totalman initil ki linn ankoler, ki linn gat so Hajj, so Oumra ki li ti pe fer. Kan nou pe al fer Hajj, bann frer ki pou vini pou explik bann difikilte ki nou pou fer fas. Si nou pa'nn prepar nou sikolozikman, nou panse ki nou pou al dan avion, nou pe panse ki li parey kouma enn vwayaz ki nou abitie fer, nou al dan, kan nou tann dir lotel, nou mazinn lotel La Pirogue dan Moris, nou mazinn lotel Saint-Géran. Letan nou al laba, nou panse lotel, nou panse bann la pou vinn akeyir nou, lwin de la. E sa, nou bann frer ki la, frer Fawzi par exanp, pou explik nou larealite. E ansam avek sa realite la, li nesesit enn preparasion sikolozik. Koumsa, kan nou pe fer fas a bann difikilte, nou kone nou pa'nn vini pou al manz enn pom, pou al gagn kado, tou sa bann zafer la, nou'nn vini pou nou resi sorti dan sa Hajj la avek maximum profi, maximum sawab, e ki tou nou pese efase. Preparasion sikolozik. Katriem, nou pou partaz avek zot ki bann kou ki pou ena dan sa Hajj la, kan zot pou laba. Koumsa zot kapav prepar zot, zot fini amenn zot kas, zot amenn zot kart, si zot bizin servi kart ATM, tou sa bann zafer la, nou pou tret sa ladan. Sinkiem, laspe pratik. Donk, dan Hajj, ena boukou fizik ki dimande, marse boukou. Nou deza time, nou get enn kout, nou deza konte. Enn zour dan Hajj, dan enn zour ladan, kot nou bizin fer pli boukou aktivite, apepre 20 a 25 kilomet bizin marse. 20 a 25 kilomet zis dan enn zour. Pa enn sel kout, pou ena so enn bout marse, enn ti bout repo, remarse, re-repo, li ale mem koumsa, depi gramatin, apre, avan Fajar, oubien apre Fajar, ale mem ziska Esha. Marse. Ena so tawaf ladan, ena so Safa Marwa, ena so al pran bis, ena so marse dan Mina, al bat Jamarat, tousala, 20 a 25 kilomet. Si nou pa'nn prepar nou, letan nou pe marse, nou pe fer tawaf, nou pou gagn somey. Si nou pa'nn prepar nou, nou pou santi sa fatig la, koumadir zame nou'nn santi sa. Alor, sa laspe pratik, nou pou explik zot ladan. E an dernie lie, nou pou get osi teknolozi. Donk, zordi, nou tou ki ena enn portab, par exanp, nou pou donn zot bann tips, kouma sa kapav vinn enn konpagnon pou zot dan Hajj, kot zot maximize, li akonpagn zot dan sa Hajj la, zot maximize zot profi, zot servi sa pou zot retrouv zot, zot servi sa si zot bizin pran enn transpor, tou sa bann zafer la nou pou kouver ladan, inshallah. E kan nou pe swiv sa kour la, nou pe prepar nou, nou prepar nou avek sa lobzektif ki kan nou fini fer enn bon Hajj, kouma nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn promet, nou retourne, koumadir, enn dimoun ki'nn fek pran nesans. An term ki zafer? An term tou so bann pese efase. Savedir nou dosie, ki zordi nou tou konn nou dosie tre bien kouma li ete, li vinn a zero, konter revinn zero. Kote move aksion, revinn zero. Ki kalite sans sa? Si nou konter inn vinn zero, e apre sa nou konn mintenir li, enn gran sikse sa. Enn gran sikse dan nou lavi. Donk nou pa kapav rat sa oportinite la. E se sa ki nou bizin toultan ena dan nou latet kan nou pe al fer sa Hajj la. Nou pa pou al lager, be nou gagn nou lili, pa sa kantite gran la, pa king size. Non. Nou pa pou al lager, be bis sipoze vinn tel ler, inn vini 30 minit apre. Non. Nou pa pou al lager lor bann kiksoz ki segonder oubien tertier. Nou lobzektif prinsipal, se kouma nou maximize dan sa Hajj la, afin ki kan nou sorti sa Hajj la, nou maximize lor tou pese inn efase, lor bon aksion ki nou kapav gagne dan Hajj, li enorm. Letan ou get ki kantite sawab ki enn dimoun gagne kan li fer tawaf. Sa bann frer pou rant dan detay ladan. Letan nou get lobzektif ki Allah finn kre nou, e kot sa zour Arafat la, ki kalite dialog Allah gagne avek bann anz. Mazinn bien kan Allah ti kre, ti pe dir li pou kre bann dimoun, ki bann anz zot reaksion ti ete. E kan ariv zour Arafat, kan sa hadji la inn vini dan sa ler la, avek so ihram lor li, avek tou difikilte ki li'nn gagne, li'nn pran pasians, ena enn dialog ki Allah li gagne avek bann anz. Sa mo pou les kan ariv sa ler la, bann frer pou tret sa. E nou, se sa ki nou pe rode. Kan ariv sa zour Arafat la, li malere ki nou trouv sertin bann dimoun, zot pa pe konn profit sa letan la. Swa zot pe fer bann aksion ki Leprofet dir, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Selwi ki fer enn aksion lor lekel Leprofet ek so bann sahaba pa ti ete, sa aksion la li pa aksepte. Dan meyer plas, meyer ler kot Allah pe aksepte bann dwa, ena dimoun pe fer sa bann aksion la. Bann aksion ki pena okenn validite dan din. Zot pe gaspiy Arafat. Donk, nou lobzektif, se maximize sa bann ler kot pou ena, nou, kouma dir, enn bonus pe vini la, bonus time. Nou bizin gagn maximum profi. E fason ki nou prosede, nou pou koz lor avan Hajj, ki bann kiksoz ki zot pou bizin amenn avek zot, ki bann checklist nou pou partaz avek zot, ki zot pou bizin pran an kont, finans, bidze, et cetera. Donk, tou sa ki ena avan Hajj, nou pou pas lor la. Dan tou laspe ki nou koze la, ki li swa spiritialite ki nou bizin depi aster la koumans build, ki li swa sikolozikman, ki kiksoz nou bizin kone pou ki nou prepar nou, ki li swa an term teknolozi, ki kiksoz nou bizin abitie nou, ki li swa an term finans, tou sa nou pou kouver avan Hajj ki zot bizin fer. Answit, nou pou al pandan Hajj etap par etap. Depi nou pran avion, ki nou bizin dir, kan ariv lor miqat, ki nou bizin dir, kan nou rant dan Makka, ki nou bizin fer, ki nou bizin dir, ki nou bizin lir, tou sa nou pou fer apre. Osi, ki bann difikilte nou gagn dan sak etap, afin ki zot prepar zot. Par exanp, enn dimoun, li pa pe kone kouma li pou fer namaz, ler namaz Zohar ek Asar ansam. Nou pou explik li kouma pou fer sa, parski li pou vwayaze. Donk, tousala, nou pou kouver, inshallah. Zisteman, fiqh vwayaz, kan ariv miqat, et cetera, nou pou kouver. Nou pou pas lor Umrah, savedir letan nou pe met ihram, premie parti, se enn Umrah ki nou pou bizin fer. Dan ki leta nou rant dan sa ihram la? Kan nou koumans dir labbayk Allahumma labbayk, ki toultan nou tande, ki aster kan nou pe tande, sa fer nou pli vibre ankor. Me kan ariv ler pou dir li, avek ki leta despri ki nou bizin dir sa labbayk la, ki so signifikasion? Nou pou travay lor la. Nou koze taler la, laspe fizik, ki preparasion zot bizin koumans fer aster la, kantite kilomet zot bizin koumans pratike, lor treadmill, dan Sainte-Marthe, dan bann lezot plas kot zot kapav ale, fer letour laplenn, depi aster la. E osi laspe fiqh dan Umrah. Pandan sa 5, 6 zour de Hajj la, parey, laba isi, nou pou explik zot ki spiritialite bizin ena, ki bann pratik ki inportan, ki bann kiksoz bizin do's and don'ts, e sirtou pou ena boukou bann rit enn deryer lot, nou pou explik zot sa bann rit la, kouma fer li, ki bann kiksoz ki obligatwar, ki pa obligatwar, ki anil sa bann aksion la, et cetera. Nou koz longman lor la, spiritialite. Osi, kan Hajj inn fini, letan nou pou al dan Madina, ena kabar di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pou al fer ziyarat laba, nou pou al fer salam. Donk, ki bann prinsip nou bizin respekte kan nou al laba e pratik, ena enn plas ki apel Rawda, nou al fer de rakat laba, parski se enn plas de bann zardin de Jannat. Kouma nou pou resi fer li zordi, kot sa pou met lake, nou pou koz lor la, inshallah. E osi, nou dir zot, nou pou koz lor teknolozi, ki bann aplikasion ki zot bizin download, ki pou servi zot laba, e bann kiksoz zot bizin avoy dan zot mail, kouma si zot pe bizin, zot kapav gagn li laba, zot bizin avoy inform labank, tou sa bann zafer la nou pou kouver, inshallah. E nou pou ena osi enn sesion spesial pou bann madam, kot la zot pou ena bann kestion-repons, si zot ena bann ninport ki kiksoz, zot kapav dimann enn madam mem ki pou akonpagn zot ladan. E osi enn madam pou tret bann fiqh zis pou madam. E antretan, kan bann madam pou fer sa, bann misie pou pratik ihram. Kouma met ihram, bann ti tips and tricks lor ihram. Donk sa korek. Kelke temwagnaz, sa nou pou avoy zot par WhatsApp, zot pou gagn li. Kot ena bann dimoun pe dir sa kour la inn bien ed zot laba. E nou ena osi frer Kouwar ki ti avek nou, ki kapav partaz inpe apre kouma sa kour la inn ed li. Donk vwala, li pou dan kat samdi apartir de zordi, e 3 er a 5 er 30. Donk vwala, e nou invit frer Fawzi Khodabaccus. Boukou Hajj, li gagn loportinite pou ale, mashallah. E enn bon bout letan, li ti pe akonpagn ICC dan Hajj Mission. Li konn bann rouaz Hajj, ins and outs. E donk, li akonpagn Hajj antan ki organizater, li ale antan ki etidian, li ale antan ki Hajj Mission. Li konn levolision de Hajj depi tou sa bann deseni la ziska zordi. Donk, ena boukou lexperyans a partaze. E ekout li bien. Sirtou, li pou koz lor preparasion ki bizin ena depi aster la. Kouma depi aster la, bann fami pou vinn get zot, tousala, li pou koz lor tousala. Donk, swiv sa bien. E san pli tarde, mo pas laparol a frer Fawzi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.